Televidente, un felis anochi. Bon bini na un otro edishon di A-News. Awe nos ta na 25 di juli di aña 2025. Mi nomber ta Brendely Vargas y ta un placer pa presenta bo e siguiente titularnan. Inicio di transporte sushi biomédico fase dos. Gobierno ta ofrece espacio na companianan grandi y chiki den trabounan di mantencion di Boneiru. Mucha muhe na Boneiru y Saba ta mas tantu victima di tentamentu. Miyones a wordo pone disponibel pa conmomera y procesa e historia di sclavitud. Sistema outomatisá di servisio di impuesto ta afektá pa ransomware. Mas break uit koe bon Jan? Televidente nos ta pasa pa un break kòrtiku i djis nos ta kuminsá. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Señora para check con Rietje bo soporta el a sali. Señora, Annie. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Televidente danki pa sigui ku nos. Nos ta kuminsá mesora ku nos informenan pa awe. Tres luna pasá a finalisá e promé fase di transporte di sushi biomédiko. Den siman di shete di yüli a kuminsá ku fase dos. Den e fase aki ta transportá shete kònteiner ku sushi biomédiko via laman pa Oropa. Kompania Renewi ta hiba e sushi via Hulanda pa Bélgika, kaminda ta kima e sushi na un manera safe. Na luna di aprel nos a eksportá sinku konteiner yen di sushi biomédiko. Esaki tabata palabrashonnan no entre OLB ku Selibon so, tabata tin kompanianan manera Renewi ku a yuda nos ku esaki. E sushi ta wòrdu eksportá pa Hulanda i via Hulanda ta bai Bèlgika pa wòrdu kimá na un manera safe. Den e lunanan ku a pasa e kompania den ful e e kadena logístika ku ta entre otro gobièrnu, Selibon, Fundashon Mariadal huntu ku Renewi i tambe RMD, kompania lokal ku ta yuda nos ku e esaki. Kòrda ku sushi biomédiko ta un sushi ku bo mester traha di un manera safe kuné pasobra e por tin bakteria. No solamente tin ku wòrdu den wardá den containersnan ku ta friu na na Selibon, pero tambe tin ku wòrdu empaketá di un manera speshal. Dus e kompanianan haña training. Den lunanan ku a pasa traha duru riba e logistika pa sigui ku e kadenanan di trabou. Aprel nos a manda sinku, siman pasá nos a manda dos container i awor aki tin dos tambe kla pa bai wòrdu mandá na kuminsamentu di ougùstus. Tambe ta importante pa bisa promé e sushi tabata wòrdu entregá via Fundashon Mariadal na Selibon. Awor aki tambe a bin a base di leinan tambe a bin palabrashonnan di kon e sushi tin ku wòrdu empaketá. Pasobra promé e sushi tabata wòrdu tresé, bo tabata tin ku repaketá e sushi pasobra e tin ku bin den bakinan, e tin ku bai den bakinan speshal pa transporte. Dus e palabrashonnan tambe entre Fundashon Mariadal ku Selibon awor aki ta hopi mas mihó kon Selibon tin ku aseptá e sushi. I tur esakinan ta kosnan ku ta yuda den e proseso di no solamente wak pa nos tuma e sushi na un manera responsabel, ward'é na un manera responsabel i tambe sòru pa e wòrdu transportá na un manera responsabel. Ke men komo gobièrnu nos ta kontentu ku nos a yega na e fase aki, esaki ta e fase dos di e palabrashonnan pa sigui eksportá e tipo di sushi aki i nos ta kontentu pa wak kon tiki tiki nos hañando hopi mas eksperensia tambe kon pa deal ku e e parti aki i mi tin ku bisa ku bo ta wak tambe ku kolaborashonnan entre e kompanianan tambe ta yuda nos tin hendenan lokal ku ta di train i sa kon pa handle i di e manera tambe e manera aki tambe nos por sigui sòru pa na un manera duradero nos keda trata e sushi speshal aki. Aktualmente Direktorado di Planifikashon i Desaroyo ta trahando duru ku trabou di mantenshon na diferente sitio na nos isla. Tur kaminda na Boneiru tin kaplòk ta traha pa tene nos kamindanan i e parti kantu di e kamindanan aki, nos espasionan públiko i nos plenchinan limpi i safe. Bon ya, en bèrdat nos tin no diferente kaplòk so, tambe tin limpiamentunan di área públiko ku ta andando. Nos tin ku prepará pa e periodo di awaseru, manera nos sa tur e riouputnan mester wòrdu limpiá, moda ku e awa por, e fluho di awa por sigui Kana ora nos awaseronan kai, tambe nos por a ripará ku dor di hopi kaida di awasero tambe nos ramanan a krese hopi mas lié. Promé nos tabata tin periodonan hopi konkreto awa ta kai, pero ora ki nos ta wak ku henter aña kasi awa ta kayendo, awe mainta mes awa a kai atrobe. Dus nos matanan ta krese. E ramanan ta bin riba kaminda, kimen ta importante no solamente den e kuadro di mantenshon pero tambe pa sabalguardiá safety riba nos kamindanan pa nos keda mantené esaki i esaki ta e trabounan ku ta andando manera pueblo por wak na diferente parti di nos isla esaki ta pasando. Tambe e trabounan ta bai kuminsá pa limpia tur nos roinan kardinal di nos isla ku ta fangu e fluho di awa mas importante pa asina nos ta prepará pa e periodo di awaseru. Pa tene Boneiru limpi i bon mantené, gobièrnu ta empleá vários kapluk. Gobièrnu kier envolví no solamente kontratistanan grandi pero tambe duna kompanianan mas chikitu e oportunidat pa kontribuí na mantenshon di nos isla. Na Boneiru nos tin vários tipo di kaplug, tin kaplugnan grandi, organisá, tin kaplugnan mas chikitu. Den pasado, aña pasá nos a hasi un proyekto piloto Kaminda a duna kasi tur e kaplugnan riba nos isla un trabou pa asina por wak kon nan ta traha, si nan ta tene nan mes na e palabrashonnan ku nos hasi, si nan ta limpia e sushi manera nos ta palabrá etsetera. For di e proyekto piloto ei a bin hopi kompania ku a hasi un hopi bon trabou i ku e kompanianan ei tambe gobièrnu a sigui traha. Mi ke bisa ku riba nos isla nos tin diferente. tipo di organisashonnan ku ta hasi e trabou. Nos tin organisashonnan mas strukturá ku ta hasi diferente trabou i ta hasi kaplug on the side, pero nos tin kompanianan ku ta dediká tambe ta hasi kaplug i nos ta purba di un manera sano wak pa e kompanianan ku a hasi bon trabou i a komprometé nan na palabrashon i a hasi un bon trabou pa tur hende tambe haña un pida di e trabou ku nos tin pa asina tene e E espasio públiko nèchi i limpi, pero tambe sòru pa strukturalmente nos keda hasi esaki. I mi tin ku bisa ku nos ta na un lugá kaminda nos a komuniká ku hopi di e kompanianan aki. E palabrashonnan ta birando dia pa dia mas konkreto. Enton mi ta kere ku dia pa dia nos ta organisando nos mes na un manera hopi mas strukturá pa por keda hasi e trabounan nesesario. Durante mardugá te alrededor di mèrdia, awaseru pisá a pasa riba Boneiru kombiná ku ráfaganan fuerte di bientu. E dia a kuminsá ku awaseru leve okashonal ku a oumentá rápidamente den intensidat. Sifranan nobo di CBS ta mustra ku mucha muhé na Boneiru i Saba ta wòrdu tentá mas frekuente ku mucha hòmber. Kon signifikante e diferensia aki ta i ki impakto esaki tin riba bienestar di hóbennan na Hulanda Karibense? Na Boneiru i Saba mucha muhé den enseñansa sekundario i profeshonal ta wòrdu tentá mas tantu ku mucha hòmber. Na 2024, 26% di mucha muhé na Boneiru a informá ku nan a wòrdu tentá, kompará ku 18% di mucha hòmber. Na Saba e diferensha aki tabata asta mas grandi, 31% di mucha muhé i 17% di mucha hòmber. Hóbennan ku ta wòrdu tentá tin mas chèns di sinti nan mes infelis i ménos satisfecho ku bida. Na Boneiru, hóbennan ku ta wòrdu tentá ta balorá nan felisidat na un promedio di 6.9, miéntras ku nan pareunan ku no ta wòrdu tentá ta balorá esaki na 7.8. Tentamentu por lo general ta sosodé offline pa medio di chisme, eksklushon òf yamamentu di nòmber. E investigashon ta mustra tambe ku hóbennan ku ta wòrdu tentá tin ménos chèns di por papia ku un hende tokante problemanan personal. Na Sint Eustatius, por ehèmpel, solamente 54% di hóbennan por papia ku un hende ku nan ta konfia tokante e asuntunan aki. E investigashon ta parti di National Youth Monitor i ta ofresé bista importante riba e bienestar di hóbennan riba e isla. Televidente nos ta pasa pa un break kòrtiku i djis nos ta kontinuá. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Televidente danki pa sigui ku nos. Nos ta kontinuá ku nos informenan. A pone miyones disponibel pa konmemorá i prosesá e legado di sklabitut. Pero kon bo ta prevení ku e sèn ei ta disparsé den plannan bon intenshoná sin impakto duradero? Señor Rudy Domacassé ta hasi e pregunta aki na bos haltu i ta invitá nos pa pensa kon pa gasta e fondonan na un manera sostenibel. Wèl, ora mi a mira bèrdat ku tin basta fondo disponibel pa e konsekuenshanan di sklabitut, konmemorashon, etsetera, etsetera, anto mi ta haña ku Hopi bia ta un grupo limitá ta hasi uso di dje, organisashonnan i personanan ku ta hasi bon trabou, no, pero nan ta prepará, nan tin hende, nan ta etsetera, i nan ta hasi uso di e montante aki. Pero mi ta kere ku ta un grupo grandi tambe ku por hasi un kontribushon hopi bon, ku no ta bini a remarke, simplemente mi a bisa pasobra ya tin bia nos na Boneiru ta hopi drùk, nos ta okupá ku esaki, ku esaya, nos tin tempu di bai traha riba esaki tambe, ta unu. I dos, m'a menshoná por ehèmpel ku ku e idea di sklabitut tin ku biba mas tantu entre nos nos hendenan pa asina sali mas proyekto. P'esei m'a kere ku lo ta bon, m'a pensa ku ta un bon idea si ku sentral por bin ku un proyekto grandi ku ta reta nos hendenan pa bin ku riba diferente tereno no. M'a pensa por ehèmpel riba bin ku un simposio, nos tin ku nos ta hasi muchu poko investigashon na Boneiru i tambe hasi uso di informashonnan eksistente kaba. Por ta bin ku un simposio, trese informashon ku tin kaba òf informashon nobo disponibel i for di esei por ehèmpel bo por traha bo por inspirá artistanan pa skibi, konta. Deklamá, traha pelíkula, etsetera, etsetera. Tambe for di esei bo por bo por laga dosentenan traha material di lès i asina bo por hasi hopi kos for di e informashon ei. Kemende si sentralmente por bin un inisiativa asina, mi a kere por saka muchu mas for di e fondo i tambe inspirá nos hendenan pa produsí muchu mas tantu. Skirbimentu di plannan di proyekto, presupuestonan i aplikashonnan di supsidio ta rekerí hopi tempu, konosementu i energia. Pa hopi empresario kreativo esaki ta forma un barera, ounke nan trabou ta esensial pa prosesá i konsientisá tokante e historia di sklabitut. Tin un grupo mi ta kere nan ta hasi bon trabou i tin diferente instansha ku ta hasi bon trabou, pero e idea aki Mi ta importante pa no sinta warda inisiativa bin djobou, pero pa bin ku algu den direkshon mi ta menshoná, asina stimulá muchu mas hende pa partisipá na e na e aktividatnan aki i hasi mihó uso di e fondonan ku tin disponibel. Ke men di si mi komprende Rudy bon, ok, no warda un hende òf un un instansha skibi un proyekto kla kaba ku henter su presupuesto ku tur eseinan anto entreg'é pa pidi finansiamentu, pero Yuda nan ku henter e proseso tambe di skibimentu di un plan. No solamente skirbimentu no, si bo tin un proyekto grandi ta un hende organisashon ta skibié i un e mes nan ta responsabilis'é, pero por ehempel individualmente si bo bin ku bo sa ku abo por ehempel bo hasi un bon kos, un bon kontribushon bo por hasi, enkargá bo bisa ey skibi algu, traha algu, nos ta paga abo, abo no tin tur e tur e rompekabesa di ban skibi proyekto, ban responsabilis'é, ban hasi esaki, ban hasi esaya. Anto ora nos por rebibá i stimulá bida kultural muchu mas tantu. OLB i BitLab a sera un akuerdo di kolaborashon pa enbolbí hóbennan boneriano lokal i ku ta den eksterior mas tantu den desaroyo di Boneiru. Ku sosten finansiero di OLB, e BitLab ta enfoká riba tres punto prinsipal, forma un denktank di hóbennan, stimulá e regreso di young professionals i faboresé interkambio di konosementu entre Boneiru i su diaspora. E meta ta pa duna hóbennan un bos aktivo den futuro di Boneiru. No, sigur mi por konta esei. Ya nos a haña un montante pa nos por hasi e diferente sorto di onderzoek, di research ku nos ta hasi komo BitLab ku hóbennan zowel na Boneiru ku na Hulanda. Anto esei lo wòrdu invertí vooral pa nos por paga por ehèmpel modanan di Travel, reiskosten manera ta bisa na hulandes, kosnan manera e oranan tambe pues ta hopi importante ku si nos ta puntra e hobennan aki pa nan inverti nan tempu pa bin ku solushon pa nan wòrdu kompensá pa e tempu ei tambe na un forma korekto, ya, anto kosnan di e forma formanan asina. Pa mi a kere komo BizLab ya ta ta trapia kos ku nos a prueba a mi henter difisil pa bisa ku e asina ei pasobra e por ta tiki arogante pero ya nos a nos a hasi proyekto nos a traha ku hoben nos a duna aviso zowel na gobièrnu na Boneiru ku na Hulanda kaba e bei dje nan mi ta kere ku gobièrnu di Boneiru a mira ku komo organisashon BizLab tin e potenshal pa laga trese e bos di hobennan tambe dilanti. Anto di e forma ei nan a skohe pa pa invertí den nos. Televidente nos ta pasa pa un otro break y djis nos ta bek. E internet di mas rapido y mas barata di Boneiru. Internet rapido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canse ahora, que esto solo empieza. Con tu botella grande, cerveza suya, la suya arriba, cintura sola. Con tu botella grande, cerveza suya. No te canse ahora, que esto solo empieza. Cerveza suya. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina, ku hopi sabor di fruta, esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Televidente, danki pa sigui ku nos den sintonia. Asosiashon di Konstrukshon Boneiru a manda un brandbrief urgente na gezaghebber John Soliano alertando tokante e krísis den sektor di konstrukshon i pidiendo akshon inmediato di banda di OLB. Asosiashon di Konstrukshon Boneiru ta atvertí di un krísis den sektor di konstrukshon i infrastruktura. Pa motibu di retrasonan largu den permit di konstrukshon, reparamentu di asuntunan di hür i mal komunikashon na Entidat Públiko Boneiru, proyektonan ta kore peliger di para ketu i kompanianan ta kore peliger di basha abou. E asosiashon, ku ta representá bintisinku kompania i mas ku 1200 empleado, ta deklará ku mas ku 5% di e poblashon trahadó ta dependé direktamente di e sektor. Konstrukshon di bibienda ta para, preisnan ta subiendo i bibienda pagabel ta disparsé for di bista. Pa medio di un brandbrief dirigí na gezaghebber John Soliano, e asosiashon ta pidi OLB pa drenta den diskushon denter di dos siman i tuma medidanan inmediato, inkluyendo proseduranan di permit mas rápido i un task force speshal pa atendé retonan di konstrukshon i infrastruktura. Segun e direktiva di e asosiashon, Zonder actie komt een vitale motor van economie tot stilstand. Sin akshon un motor vital di ekonomia lo para ketu. Servisio di Impuesto a bira víktima di ransomware, asina minister di Fiansa Javier Silvania ta duna di konosé riba retnan sosial. Seguidamente gobièrnu di Kòrsou a anunsiá ku e servisio lo ta será awe riba djabièrnè. Informashon adishonal ku Minister Silvania ta kompartí awe riba su página di Facebook ta ku e sistema outomatisá di servisio di impuesto ta afektá pa ransomware, ku ta nifiká ku personanan deskonosí a hack e sistema ku un tipo di akto chantahe. Tambe e minister ta duna di konosé ku el a duna pèrmit pa Hulanda manda un eksperto di cybersecurity pa bin yuda e servisio di impuesto mesora. E televidente di e forma aki nos yega na final di e edishon di E-Nieuws pa awe 25 di juli di aña 2025. Mi ta desea bo un felis anochi i te otro siman.